Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama nafa' bi ulumi fid darain, amin. Radhiyallahu anni wa ankum. Wa qala radhiyallahu anhu, al-hikmatu tasi'atu wal ishrun. Shattana baina man yastadillu bihi wa yustadallu alaihi. Al-mustadallu bihi arafal haqqa li ahlihi wa athbatal amra min wujudi aslihi, wal istidlal alaihi min adamil wusuli ilaihi, wa illa famata ghaba hatta yustadalla alaihi, wa mata ba'uda hatta takunul athar hiya allati tusilu ilaihi. Al-hikmatul thalathun. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atih, al-wasiluna ilaih. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahullah, wa humus sa'iruna ilaih. Al-hikmatul hadiyatu wath thalathun. Ihtadar rahiluna ilaihi bi anwarit tawajjuh, wal wasiluna lahum anwarul muwajahah. Fal awwaluna lil anwar wa haula'il anwari lahum, li'annahum lillahi la li syai'in dunahu, qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Hikmah nang ke-29 dan hikmah nang ke-30 dan hikmah nang ke-31. Dibaca digabung sakalian, soalnya saling berhubungan, saling berkaitan hikmah Ibn Athaillah ini. Hikmah nang 29, 30, 31 ini lebih berkaitan dengan masalah tauhid dan ma'rifah kepada Allah, tingkatan-tingkatan ma'rifat kepada Allah atau jalan menuju ma'rifat kepada Allah itu nang kaya apa. Hikmahnya memang maungkit hal yang tinggi, menyinggung atau mengkritik orang nang handak mengenal Allah aja salang menjadikan alam semesta ini sebagai bukti. Nah, ini alam semesta sebagai bukti wujudnya Allah itu dianggap aneh atau buta oleh orang nang arif billah atau orang nang sudah mengerti di ilmu hakikat. Adapun orang di ahli syariat memang itu biasa. Nah, tapi itu sebelum kita masuk ke hikmah ini, ada tahapan bawah-bawahnya nang harus dijelasakan dahulu, masalah tauhid. Jadi kaya ini pertama dahulu, ini menyesuaikan lawan masyarakat awam. Jadi kaya ini, perlu semua umat Islam, masyarakat tahu. Ini penting nih tahu bahwa tauhid ini lebih bahaya jahil di ilmu tauhid, lebih bahaya daripada jahil di fikih. Walaupun dua-duanya bahaya, dan syarat supaya Islamnya benar, syarat supaya amal salehnya diterima, supaya masuk surga dan lain-lain, tauhid dan fikih yang berkaitan lawan masalah nang fardu ain nih, sumbahyang, zakat, haji, atau mengenal sifat Allah, itu kan fardu ain, wajib. Nah, dua-duanya itu fardu ain, wajib dikenal, diketahui, dipelajari. Nah, jadi jahil dalam dasar-dasar pokok, pembahasan-pembahasan pokok di dalam tauhid dan fikih, itu bahaya. Nah, jadi tauhid lawan fikih lebih bahaya mana? Tauhid apa fikih? Lebih bahaya lagi tauhid pada fikih, bahkan lebih sulit. Di mana sulitnya? Nah, ini pian supaya tabuka pikiran. Fikih, pian kada wajib tahu dalil. Ya lah? Contoh, sumbahyang Isya ampat rakaat. Ditakuni urang, apa dalilnya? Kada tahu, jar pian. Jar guru. Guru dari guru dari guru dari Rasul, ulama Rasulullah. Itu pang sudah. Ya lah? Nah. Sahlah sumbahyang pian, sahlah keyakinan pian tentang zuhur ampat rakaat, sah, diterima. Pian kada harus tahu dalilnya apa. Sumbahyang zuhur ampat rakaat, asar ampat rakaat. Pian kada wajib tahu dalilnya bazakat fitrah apa, dalilnya puasa, kada wajib ya lo. Nah, itu. Tapi kalau tauhid, pian harus ada bisi dalil, hujah, argumen walaupun singkat, walaupun bahasanya acak-acakan, yang penting pian ada bisi argumen tentang wujudnya Allah, sifat-sifat Allah. Umpama, Allah Ta'ala sifatnya wujud, bujur kada? Inggih, ulun yakin. Apa dalilnya? Nah, jar guru di kampung kaitu pang. Ujar kawan, kaitu pang urang banyak bakisah. Anu, Allah, ada Tuhan yang namanya Allah, mulai bahari, mulai ulun halus kaitu sudah dipadahi. Iman, keyakinan, kepercayaan orang nang kaitu diterimalah. Sahlah menurut ahli syariat, bahkan apalagi ahli hakikat, sahlah? Kada sah. Kan, jangankan diterima, disebut yakin haja gin kada. Mun pian kada kawa mambuktiakan minimal di dalam hati pakai akal. Misal kaya inilah. Pian ada bisi kuitan atau pian ada bisi bini. Pian orangnya pemurah, babarian duit lawan urang tetangga, apalagi lawan anak bini, pemurah. Lalu bini pian ditakuni urang, bini ikam tu pemurah lah? Bini pian ditakuni urang, laki ikam tu pemurah lah orangnya, royal lah? Ujar bini pian menyahut, hiih. Iya garang? Jar siapa? Apa buktinya? Jar bini pian nih menjawab, ujar urang pang. Tersinggung kada pian? Tersinggung kalo, berarti inya tahu dedengaran haja dari urang lain. Inya kada menjawab dengan bukti atau dalil, hujah, argumen nang diterima. Oh, itu rumah itu nah, ini tanganku banyak amas. Itu tiap malam jarang makan di rumah, dibawaakan ini, diantarakan, ya kah? Itu kan argumen, hujah. Karena kalau inya bekesah ujar urang, tahu ujar urang kaitu pang bekesah, itu berarti inya hidup kada pernah kah lawan pian, kada pernah hidup kah lawan pian, kada pernah marasaakan kah sifat pemurah pian, ya lah, maklum aja kaitu. Orang yakin inya kawa membuktiakan, walaupun inya misalnya kada bisa marangkai kata-kata, kada bisa maucapakan bahasanya, tapi inya anu yakin di hati tu handak membuktiakan kawa, tapi bingung memilih kata-kata, itu wajar. Nah, jadi kada mesti orang nang badalil itu bisa marangkai kata-kata. Pahamkah? Nah, jadi mun pian mangaku percaya lawan Allah, artinya maksud pian percaya lawan wujud Allah, qidam, baqa, qiyam, maha mendengar, maha melihat, sifat-sifat Allah nang wajib. Mun pian mangaku yakin, apa buktinya? Apa dalilnya? Itu nang perlu introspeksi, mengoreksi diri masing-masing. Layakkah pian itu disebut beriman, percaya lawan Allah? Kan itu, percaya lawan Allah artinya percaya ada Tuhan sakti, bisi sifat itu, wujud nang apa, nang sebenarnya, qidam, baqa nang sebenarnya, mendengar, melihat nang sebenarnya. Ya kah? Hidup nang sebenarnya, hidup nang kaya apa, mendengar nang kaya apa, perlu pulang itu dikaji, dituntut dan dibuktiakan, mayakinakan hati sendiri gin perlu dalil. Makanya jar pian membaca di dalam hadis dah, orang mukmin dan orang kafir dan orang munafik, jawabannya ketika masuk alam kubur itu ditakuni Mungkar Nakir, "Ma taqul fi hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum?" Napa nang ikam tahu tentang orang ini nang diutus Allah? Itu namanya Muhammad. Siapa dia Muhammad? Utusan Allah. Ya kah? Jar siapa? Jar Munkar Nakir. Dari mana ikam tahu bahwa itu utusan Allah? Anu, ujar urang. Ya kah? Kan ada hadisnya tah. Lalu disahuti malaikat atau disahuti Allah Ta'ala. Apa? La alimta wala sadaqta kah apa? Kada ingat. Ikam memang mulai dahulu kada tahu. Urang kafir kaya itu jawabannya. Inya kada yakin. Kalau orang beriman di dalam kubur kena diberi, ditolong Tuhan menjawab, "Huwa Muhammadun Rasulullah ja'ana bil bayyinat min rabbih," macam-macam. Dia adalah Nabi Muhammad diutus dari Tuhan, membawa ini, membawa itu, membawa kebenaran. Kami telah beriman. Nah, itu inya yakin. Ini kada kawa diulah-ulah, biarpun soal dalam kubur dibocorakan, tetap kada kawa kita, oh, tahu ai sudah, mun kaya itu dibocorakan Tuhan sudah, tahu ai. Tetap itu masalah taufik, pertolongan Tuhan menjawab. Nah, sama halnya ketika di dunia, seberapa lantih pian atau lincah atau seberapa pede pian menjawab, berargumen ketika ditakuni, apa buktinya ada Tuhan yang namanya Allah, apa dalilnya, apa jar siapa Allah Ta'ala kawa melihat, kawa mendengar. Nah, jadi itu dululah syarat Ahlus Sunnah wal Jamaah mensepakati mu'tamadnya bahwa setiap orang beriman wajib mengenal Allah dengan dalil. Itu intinya. Semua ahli tauhid, orang nang belajar tauhid, pahamlah. Kada nang baca-baca darus, kada ngerti apa isinya. Kalau orang nang belajar tauhid, kada usah nang ulama ganal, orang nang belajar tauhid, faham isinya bujur, tahu aja bahwa memang itu yang sudah disepakati Ahlus Sunnah wal Jamaah. Takuni aja guru-guruan nang anu, nang sudah. Pasti aja itu kitabnya. Itu kada masalah perbedaan pendapat. Nah, jadi karena yang namanya iman, tasdik. Tasdik itu percaya. Kayapa sorong percaya tanpa mencoba, tanpa bukti? Itu deh. Urang datang patuh kada, kenal kada, handak bahutang duit lawan pian 10 juta pulang, mana kada harapan pian mahutangi, karena pian belum tasdik percaya. Kenapa kada tasdik percaya? Karena kada terbukti. Terbuktinya itu kena lewat mujarrabat, musyahadat, mutawatirat, itu pembahasan ilmu mantik. Cuman intinya ada proses sebelum percaya. Lalu pang, apakah nang mayoritas umat Islam nang maninggalan ini nang sumbahyang haja, apa itu orang disebut kada beriman? Pada sebetulnya di dalam diri pian gin ada sedikit banyaknya ada kepercayaan lawan Allah, ada dalil, tapi pian kada tahu caranya merangkai, tapi pian kada kawa mendustakan bahwa ada yang namanya Tuhan. Tuhan itu namanya Allah. Nah, sifat-sifatnya, kemudian seberapa berikit, apakah cuman sekadar tahu aja sifat sidin 20, anu, kaya ini, kaya ini, kaya ini, tapi kada menjadi keyakinan di dalam keseharian hari-hari, itu lain pulang kisahnya itu. Maka karena itu, iman itu ada sedikit banyak, ada tingkatan. Ya lah, kada sama berataan. Tapi pada intinya asal percaya bahwa ada yang namanya Tuhan, ada Tuhan di sini, kita lain ateis, kada mendustakan adanya Tuhan, dan Tuhan itu dari nang kita mengaji, belajar, mengkaji, namanya Allah. Allah itu sifatnya kaya ini, kaya ini. Nah, itu tinggal masing-masing aja lagi meningkatakan keimanan inya. Lewat apa jar kita malam tadi? Lewat ilmu, lewat ibadah nang rutin, dan lewat hal nang biasanya jarang orang-orangnya tetamu aulia, dapat pandangan dari orang saleh, aulia nang apa, tiba-tiba iman, tiba-tiba anu, dapat futuh macam-macam, iman apa itu lain pulang, tapi jarang. Nah, cuman yang paling nyata dulu meningkatakan iman itu apa jar kita? Ilmu apa? Ilmu kedua ibadah tadi, takwa. Nah, kembali ke pembahasan. Jadi pertama itu mengenal wujud Allah, sifat-sifat Allah nang lain, itu perlu yang namanya pertama tadi ada yang memancing supaya kita percaya dan yakin, yaitu ada dalil, ada bukti, ada pengalaman. Nah, lalu di dalam ilmu syariat muncul ilmu tauhid. Tauhid itu biasanya mengajarkan kepada santri murid, menambah keyakinan murid pendengar, menambah keyakinan mereka kepada Allah itu lewat dalil nang kaya itu. Contoh nang kita rancak bapander, alam semesta itu berubah-ubah. Tiap nang berubah-ubah, ya kah? Ada nang merubah atau baharu. Tiap sesuatu nang baharu ada tukang haru. Siapakah tukang haru? Ada sosok zat nang disebut Tuhan. Siapakah nama Tuhan itu? Allah. Dari mana tahu Allah? Dari macam-macam ai, Quran, hadis, kuitan, paguruan, pakaian, sanad bersambung sampai mutawatir. Nah, ya lah. Lalu sifatnya kaya ini, kaya ini, kaya ini, tergantung masing-masing aja lagi mengaji kadanya. Nah, cara teori nang pakai tahapan nang badalil, baargumen, kias, logika. Alam berubah-ubah, tiap nang berubah-ubah baharu, nang baharu ada nang tukang haru. Itu kalau urang nang di atas lagi, orang nang sudah ma'rifat kepada Allah tanpa perantara nang kaya itu, inya sarik, tersinggung nang kaya itu. Lalu menyambat, artinya sarik tu dalam artian kaya ini, masa alam semesta ini menjadi bukti adanya Allah? Mestinya Allah nang menjadi bukti atas adanya alam semesta. Nah, kayapa itu jar? Kita kembali ke berapa bulan lalu, sempat sedikit membahas masalah ayat Quran, "Allahu nurus samawati wal ard." Allah, jar di dalam Quran, cahayanya tujuh lapis langit, bumi. Artinya Allah Ta'ala itu adalah cahayanya alam semesta. Nurun ala nur, macam-macam. Apa semalam kita membahas tafsir ayat itu? Bahwa kita, ulun nih, kita nih, apakah Allah Ta'ala bukti atas adanya alam semesta atau alam semesta nang menjadi bukti atas wujudnya Allah? Semestinya orang nang berpikir lebih dalam, makrifat lebih dalam, bahwa Allah bukti adanya alam semesta, lain alam semesta nang jadi bukti. Seakan-akan, jar Ibn Athaillah, seakan-akan alam semesta ini nang nyata, nang wujud, Allah Ta'ala nang terlindung. Kan kaya itu kita menganggap selama ini. Napa nang kita lihat itu nang nyata. Nang kada kita lihat, kada kita dangar, kada kita cium, itu gaib. Nah, orang arif billah kaya Ibn Athaillah dan seumpamanya kada senang nang kaya itu, nang menganggap bahwa alam semesta itu bukti wujudnya Allah, seakan-akan Allah Ta'ala itu kada kawa dibuktiakan wujudnya, sifatnya tanpa alam semesta. Ah, ribet lah. Tapi justru Allah Ta'ala ini menjadi bukti atas adanya alam semesta. Kaya apa contoh supaya kawa memahami sedikit, mun terlalu panjang membahas, tapaluh-paluh kena, lapar-lapar pian, ini malam ini kada makanan. Nah, iya, jar kita semalam, alam semesta ini adalah pancaran cahaya Allah Ta'ala, ciptaan Allah Ta'ala. Ya kada? Kada. Nah, kita kawa melihat alam semesta ini, tasarah bumi kah, langit kah, apakah. Kita kawa melihat alam semesta ini dengan apa? Dengan cahaya mata. Dengan bigi mata, ya jua tak, bigi mata, cahaya mata, saraf nang ada di dalam mata. Ya kah? Itu cahaya jua kada? Cahaya jua. Jadi alam semesta ini seluruhnya cahaya dari Allah. Melihat alam semesta ini pun lewat cahaya mata jua. Jadi makanya rancak jar, anu, buta matanya, artinya kadap, gelap matanya, artinya cahayanya hilang. Artinya hakikatnya tu lain mata kita nang kawa melihat. Ya kah? Buktinya ada aja urang buta kawa nang bejalan, buktinya ada aja nang wahini motor kah apakah wahini nang canggih-canggih kada bamata, atau urang apa, HP bapander tanpa muntung, tanpa gigi, tanpa ilat. Ya kah? Aulia atau apa, orang nang kawa mandangar tanpa talinga atau misalkan jarak jauh. Artinya mata ini hanya sebab musabab, alat nang diciptakan Allah untuk mendengar atau melihat mata ini, padahal Allah Ta'ala kada bahajat lawan mata. Intinya cahaya mata, bigi mata, sintar atau lampu ruangan supaya kita kawa melihat ini, tu cahaya Allah Ta'ala jua. Artinya kita melihat alam semesta dengan cahaya mata. Cahaya mata ni ulahan Allah jua. Maka berarti tanpa, makanya jar sidin di dalam kitab, ulun nih masuk kamar, kamar ni kadap sama sekali, kada kawa melihat apa-apa. Padahal ada kada? Ada barang-barang perabotan. Tapi ulun masuk pakai senter, kawa melihat. Nah, sekarang senter nini, berkat senter nini kalo, lampu ini kalo ulun kawa melihat. Nah, jadi perabotankah yang menjadi bukti adanya senter, atau senterkah nang menjadi bukti adanya perabotan? Ayo. Pada akhirnya samunyaan itu ada sumber hakikatnya, yaitu adalah Allahu nurus samawati wal ard. Secara global, secara keseluruhan aja tah pemahaman ayat Quran nih, ya kah? Kan maulangi pelajaran dahulu. Nah, pada intinya itu, Kan jar kita dahulu apa? Wahini ada sistem-sistem canggih, alat-alat canggih nang istilahnya kena akan timbul kena HP ya tadi mengeluarkan bentuk cahaya 3G kah apakah, 3D kah, tiga dimensi kah apakah, nang iya banar seakan-akan bujuran nih barang manusianya ada di hadapan, padahal apa itu cahaya kalo. Terserah apakah bahasa teknologi nang keren-keren wahini, canggih-canggih nang ya, napa-napakah bahasa, intinya itu adalah cahaya. Alam semesta ini karena saking padatnya cahaya Allah Ta'ala beriakan porsi cahayanya sehingga kelihatan tebal padat, padahal ya tetap aja jua cahaya. Kuasa Allah Ta'ala kawa maulahakan kadar cahayanya, intinya makhluk Allah Ta'ala jua. Nah, sehingga senter itulah nang menjadi bukti atas adanya perabotan di kamar. Mata kita nang menjadi bukti atas adanya perabotan di kamar. Nah, Allah Ta'ala yang memampuakan kita melihat alam semesta, berarti Allah nang menjadi bukti adanya alam semesta, bukan alam semesta nang menjadi bukti adanya Allah Ta'ala. Ini hanya sedikit lah supaya kita tahu di mana letak salahnya orang nang salang melihat alam semesta dulu hanyar percaya lawan Allah Ta'ala. Salahnya tah di mana? Nah, itu salahnya secara ini. Mun handak lebih tahu lagi, bepicik, beduduk, bedua. Intinya itu tah. Nah, cuman itu tadi. Artinya kita kada boleh mendustaakan bahwa ada orang-orang khusus nang mereka itu mengenal Allah tanpa wasitah, tanpa dalil, tanpa salang melihat alam semesta. Kada perlu inya melihat alam semesta, kada perlu inya menjadikan alam semesta bukti adanya Allah, macam-macam. Ada orang-orang kayak itu nang sudah ma'rifatnya, keimanan, keyakinannya kuat, disebut muqarrabin atau maqamus syuhud dan lain-lain lah. Nah, orang kayak itu ibaratnya katakanlah di level pertama, level pertama itu tingkatan pulang. Nah, level pertama kayak itu, level nang kedua maksud sidin di hikam ini adalah mereka yang mengenal Allah lewat alam semesta, menjadikan alam semesta sebagai bukti wujudnya Allah. Itu level kedua. Jangan dipadah itu kada sesat lah, tenang aja, kada sesat, kada nang. Cuman maksudnya dibandingkan level pertama, artinya dua-duanya itu insya Allah selamat. Itu maksudnya hikmah nang 30, liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih. Orang nang wasil handaklah inya mensyukuri karunia nang besar yang level pertama tadi. Inya harus bersadakah, berzakat lebih banyak daripada wa man qudira alaihi rizqah, daripada nang level kedua. Nang level kedua tadi, nang bebuhan nang kaya kita nih, salang bepikir, salang melihati alam semesta, mengkaji, dilajari, dibanding-bandingakan, hanyar bertambah keyakinan kita lawan wujud yang namanya Allah nih, ya kan? Nah, itu level kedua. Tetap wa man qudira alaihi rizquh falyunfiq mimma atah. Itu dianggap orang nang insya Allah aman haja, selamat haja. Cuman memang ada cacatnya tadi, cacat-cacat. Tapi selamat aja kalau inya masih mengaji, mempelajari, mempertahankan keimanan inya. Itu ada nang level ketiga kena. Nah, level ketiga ini nang dibenci Allah. Ya, nang ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Orang-orang nang dibenci Allah, yang mereka itu kada bagaduh, kada mencari Allah Ta'ala sama sekali, wala mengaji, wala mau tahu, mau alam semesta kah, buktilah, apalah. Yang penting aku dunia nyaman. Umpat acara keagamaan apakah umpama, Hanya karena umpat rami haja, mausiman, tahunan, macam-macam lah. Sumbahyang kada tapi jua kecuali di tengah urang, mengaji lamun ada tujuan. Hah? Kada begaduh, yang penting aku saldo duit banyak, usaha lancar. Insya Allah, anu jar, tekumpul urang ini masuk aja surga jar, ya kah? Asal meulahkan urang kebaikan, urang berbuat baik, aku kada usah, kada apa-apa, insya Allah selamat aja. Inya kada tahu. Nah, kelihatan dari perilaku orang nang kada begaduh nini. Orang nang kada begaduh nini, nang dilihatnya itu nang disembahnya. Nang dilihatnya dengan mata kepala, nang didengarnya pakai talinga, itu pang nang disembahnya. Karena level pertama dan level kedua itu ranah akal, mengaji, menuntut, berpikir, melihat nang di balik layar. Kan kita, umpama kita ada belajar tauhid level kedua, mengenali alam semesta untuk mengetahui kelemahan, kekurangan alam semesta supaya tahu lawan kesempurnaan Maha Pencipta. Kan itu nang selama ini bertahun-tahun belajar misalkan. Itu kan kita handak mencari, handak mengenal, handak meyakini, menambah keyakinan nang di balik layar, artinya di balik napa nang kita lihat dengan mata. Itu perlu duduk, perlu rutin, perlu berpikir, perlu sakit kepala awal-awalnya. Ya kah? Nah, itu ciri-ciri orang selamat karena inya mencari tahu, inya belajar, inya berusaha. Inya beriman dan handak mempertahankan keimanannya. Makanya jar sidin, itu orang selamat. Kullan numiddu haula wa haula min ata'i rabbik. Itu barataan mendapat, ya, nang Hikmah 31 ini mendapat cahaya, cahaya, apa, hadiah dari Allah, kada pakai dalil-dalil, langsung yakin lawan Allah. Artinya inya langsung, apa, meyakini ke wujudnya Allah, sifat Allah, sifat Allah. Nang kedua, diberi cahaya menghadap ke Allah. Jadi ada orang-orang nang Allah menghadap mereka level pertama. Ada yang mereka itu diberi cahaya, mereka cahaya-cahaya menghadap Allah. Itu level kedua. Itu Hikmah 31. Ada orang nang wala diberi cahaya, wala disuruh, disuruh bejauh aja, dibiarakan bejauh. Yaitu level ketiga. Level ketiga itu ya tadi, orang kada mau tahu. Ada orang nang kaya ini, biar kuitan KTP Islam tadi, kuitan Islam. Nah, ini nang bahaya. Itu nang jadi dalam Quran, "Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun." Urusan dunia pintar banar. Pintar banar urusan dunia. Bacari, bapikir, bapintar banar, kada apa-apa, itu kada salah. Nang salah itu 'anil akhirati ghafilun, urusan akhirat bodoh lalu, kada tahu apa-apa. Maremehakan pulang. Maanggap remeh pulang ilmu agama, ilmu akhirat. Sekalipun di hadapan mata aja, di hadapan TV layar aja kisah mamuliakan, di belakang inya aja kada terpikir untuk duduk betakun, mencari tahu, mengintrospeksi, mengoreksi diri. Ya kah? Nah, ini nang bahaya nang nauzubillah tadi. Lawas kalawasan orang kaya itu ya nang makin dinyamani Tuhan, makin celaka inya nih, makin merasa diri itu sudah diridhai Allah Ta'ala, nyaman pang hidup, lalu inya merasa diri itu sudah manusia-manusia pilihan, doa-doa mustajab, merasa dirinya tuh orang nang pengabulan doa, buktinya serba lancar hidup inya. Dikiranya semudah itu, padahal orang nang ada di level pertama, nang arif billah, nang muqarrabun aja inya tahu barang mahal nang inya diberi Allah Ta'ala ini, sehingga disuruh mensyukuri, yaitu bahasa Quran, "Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atih." Infak, Orang nang diberi Allah kesempatan mengenal sidin, entah lewat level pertama atau nang buhan level kedua, disuruh pada-padanya mainfak. Jadi di dalam Quran, infaknya ini adalah mensyukuri. Orang nang sudah level pertama nang keyakinannya kuat kepada Allah, disuruh berdakwah kepada Allah, disuruh mengajak, disuruh menumbuhkan keyakinan, keimanan di hati orang lain. Salah satu bentuk syukur inya. Jadi agak terbanyak sedikit nang wajib inya nafakahi. Orang nang di level kedua nang inya mengenali Allah, meyakini wujud sifat-sifat Allah lewat dalil, lewat teori, lewat ilmu tauhid, itu disuruh berinfak jua, yaitu mensyukuri. Kaya apa mensyukuri? Ya tadi, menambah amal ibadah, istiqamah di dalam kebaikan, supaya mempertahankan keyakinannya itu. Makanya jar Imam Buti, kalau sudah kita nih orang kira-kira nang di level kedua, nang masih, walaupun level kedua nang urutan berapakah, disuruh bersyukur. Bersyukur tuh ya tadi, istiqamah mengaji, istiqamah mengembangkan, istiqamah beramal saleh, beribadah. Karena apa tadi? Karena kan kita bahas malam tadi, ibadah itu dan takwa itu salah satu yang meningkatakan iman. Ketika iman ada di dalam hati, pian kada usah berpikir lagi, kada perlu bingung lagi milih kanan kah, kiri kah. Iman itu menghidupakan fitrah. Nah, ini pulang kembali kepada fitrah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap janin bayi lahir itu dilahirkan Allah, dicipta Allah dalam keadaan sesuai fitrah manusia. Nah, fitrah manusia itu meimani adanya Maha Pencipta. Itu hakikatnya fitrah. Fitrah itu sifat aslinya bersih, suci, bisi sifat pemarasan, benci kezaliman, kada senang terhadap kezaliman, ya kah? Melihat binatang ditembak atau ditabrak, sedih atau apa, artinya anti kekerasan, itu hakikat fitrah. Tapi wa abawahu yuhawwidanih au yunassiranih au yumajjisanih. Orang tua atau lingkungan hidup lawan siapa, itu nang maulah inya jadi Yahudi, Nasrani, Majusi. Maksudnya apa? Lingkungan atau kehidupan di sekitar inya itu nang membuat inya menjadi Yahudi, menuhanakan selain Allah atau mamadahkan Tuhan tiga, membanyak-banyaki Tuhan, atau maulah inya ateis kah, atau maulah inya menyembah api. Padahal hakikatnya tiap fitrah, Allah Ta'ala itu mencipta tiap fitrah itu sudah, apa jar kita, sudah lurus, benci ini, senang lawan jenis. Mun sudah inya katuju sesama jenis, itu artinya inya mendukung pulang, membenarkan tindakan katuju sesama jenis, itu sudah mulai melengsir dari apa, mulai hilang apa, atau mulai menyimpang dari fitrah. Nah, menghidupkan fitrah ini supaya tetap stabil atau tetap supaya aman, tetap fitrahnya itu hidup dan tambah menghidupakan fungsi fitrah, iman di antaranya. Jadi iman itu membulikakan fitrah kepada nang sebenarnya, tak bertambahnya pulang. Makanya orang nang manusia mana aja, biarpun inya kada iman, telah mulai lahir hidup di lingkungan nang stabil, biarpun inya kada Islam, banyak kalo di barat situ. Di barat situ banyak orang nang anti kezaliman, demo kalau ada Palestin misalnya, padahal inya hidup di Israel, inya hidup di negara barat, pemerintahannya mendukung Israel menyerang Palestin, tapi inya menolak. Kenapa? Ya karena fitrahnya menolak, kada sesuai. Nah, iman, tapi lamun urang tanpa iman, bahaya ketika hidup di sekitar nang merusak fitrah inya. Nah, iman itu nang menyelamatakan urang nang hidup di tangah. Mun pian hidup di hutan, insya Allah aman haja. Bebekal iman sedikit kada apa-apa, aman haja. Tapi lamun kita nang kaya ini sudah, dunia terbuka sudah, internet macam-macam. Nah, jadi fitrah itu pada dasarnya itu beriman bahwa, makanya jar, ruh lawan fitrah itu inya merindukan, meyakini adanya Tuhan. Ruh itu merindukan wujudnya Tuhan, fitrah itu apa jar orang anu selalu diterangi dengan sifat Tuhan. Artinya fitrah dan ruh kita itu hakikatnya selalu. Makanya ketika ada orang, tiap manusia nih, ayuha bejauh dari Allah. Kada basumbahyang, gawi napa nang kahandak, nang zina, itu, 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 ini. Biar duit banyak, hidup di istana ganal, hati merasa gelisah, sesak. Padahal asa kadada ai musibah, kadada ai cobaan, harta apa. Kenapa? Karena rohnya memberontak. Rohnya itu adalah cipta bukan dari bumi, ya lah. Awak, jasad kita itu dari bumi, katuju lawan hasil bumi, makanan, minuman, amas, perak, tembaga, apa. Tapi ruh itu dari wa nafakhtu fihi min ruhi fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, dari aku, jar Allah Ta'ala. Ruh itu dari langit, dari atas, inya merindukan nang di atas. Maha sucilah Allah Ta'ala bertempat. Intinya ruh itu merindukan asal inya datang. Bumi, jasad merindukan asal inya datang, yaitu bumi. Makanya jasad itu katuju nang nyaman-nyaman, katuju lawan jenis, ya, karena lawan jenis dari bumi jua. Katuju makanan, minuman, apa-apa, apa, ya, semunyaan dari bumi. Jadi ketika sudah roh itu di dalam jasad, kada dibari makani nang makanan inya nang sebenarnya, roh itu makanannya adalah zikrullah, ingat Tuhan, dihubungakan lawan Tuhan. Kayapa caranya? Ya, itu nang disebut zikir, zikrullah tadi. Ilmu itu adalah zikir nang sebenarnya. Makanya santri kada usah fokus lawan amaliyah apa aja. Ilmu itu adalah ingat Allah nang sebenar-benarnya. Mun pian subhanallah, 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 mata maingatakan anu, mudahan isuk dikirimi kuitan pulang nah duit misalnya, mudahan kantin anu isuk anu giprik ayam ada, giprik apa, ya kah? Tapi kalau orang mengaji, belajar, menuntut ilmu, ilmu alat kah sekalipun, inya itu zikirnya tuh sambil merenung, sambil berpikir, sambil berpicik kepala, menambah keimanan, keyakinan. Nah, jadi ruh nang di dalam jasad kita tadi, inya perlu makan seperti mana jasad kita perlu makan. Mun jasad kita kada diberi makani dari hasil bumi, tempat asal inya, kelaparan, memberontak, hancur. Ruh di dalam jasad tu kaya itu jua, kada diberi makani dengan zikrullah, ingat nang di atas apa, sumber asal, tempat asal inya, ya inya berontak jua. Biar kaya apa aja pian kelihatannya nyaman. Jadi mun pian betakun, min rancak tah orang betakun, kenapa yo asa ini, kaya apa yo asa kosong di dalam? Nyata ai dasar kosong di dalam. Asa ini apa? Ya itu tadi. Jawaban nang kada pernah terlintas karena kada tahu. Nah, jadi intinya roh kita, jasad kita wajib diberi makani itu secara syariat dulu. Nah, jadi itu tadi fungsinya iman. Iman itu menstabilakan, menormalakan fitrah kepada dasarnya. Iman itu membuat sejuk akan ruh lawan hati. Iman itu, ya tadi, makanya jar ulun malam tadi tuh, apa aja amaliyah kebaikan gawi karena itu menumbuhakan iman. Kada perlu artinya gara-gara pian terpengaruh satu amalan lalu meremehakan amalan ibadah nang lain. Iya kah? Padahal semua ibadah itu asalkan ikhlas pasti Al-iman yazidu bit-ta'ah wa yanqusu bil isyan. Iman itu bertambah dengan taat, taat itu apa aja, kebaikan, dan berkurang dengan maksiat. Jadi iman nang maulah kita itu kada purun mambunguli urang, mandustai urang, manyakiti bini anak atau nang manzalimi urang. Tentu iman itu perlu pulang anu buku panduan supaya inya tahu ini menyakiti kah kada kah. Ini kelihatannya menyakiti, menyuntik, menyakiti kada, menyakiti, tapi hakikatnya perintah Tuhan menyuntik atau mengobati, ya lah. Maka perlu panduan, buku panduan itu adalah ilmu syariat. Nah, itu pulang. Jadi iman ini pulang supaya kada tasalah perlu ilmu. Makanya kan ulun sampaikan tadi, ilmu, ahli ilmu itu nang kita jadikan guru. Ahli ibadah jangan dijadikan guru. Maksud ulun siapa ahli ibadah? Bukan nang maksud ulun ahli ilmu nang beribadah, kada. Ahli ibadah aja ilmunya kurang. Ulama itu pada sejatinya lebih banyak mayoritas waktunya untuk ilmu, kaya itu aja tah. Mutalaah, murajaah, tahu ini ada hubungan, ada sanad, ada jejak riwayat, ada kumpulan, ada ketahuan. Orang hobi itu ketahuan aja lah. Hobi masak, hobi bajalan, hobi joget, hobi anu nyanyi, kan kelihatan orang hobi. Nah, gitu aja, pian lihat ini hobinya ibadah apa ilmu, dua-duanya bagus di mata Tuhan. Tapi hobi ibadah atau ahli ibadah itu untuk diri inya sorongan, kada kawa bebawaan orang banyak, untung-untungan, bisa bujur bisa ya tadi. Sama kaya orang katuju makan lawan orang katuju belajar ilmu memasak makanan. Ilmu memasak makanan, orang nang sekolah bujur, itu inya kawa menyesuaiakan berapakah dibari duit, inya kawa maulah nyaman, inya kawa menyesuaiakan siang, malam, panas, dingin. Inya kawa membawa orang banyak, memasakakan orang banyak sesuai umur, porsi, garing, orang sehat, tahu, karena inya ahli di ilmu, hobi di ilmu masak, alim di masak. Beda dengan orang nang ahli makan, hanya kada tahu urusan masak, tahu makan haja, biarpun inya puluhan tahun makan macam-macam sudah, itu kada kawa membawai orang mengenali makanan, masakan, bahan macam-macam. Nah, kada kawa malajari orang supaya bisa memakan. Nah, jadi ilmu itu tadi, kalau menambah keimanan itu inya awet. Jadi ahli ilmu bamaksiat mudah bebulik, gampang bebulik. Ahli ibadah mudah tertipu dengan maksiat. Makanya jar hadis Rasulullah, 1000 ahli ibadah lebih mudah bagi iblis menyesatkan dirinya dibandingkan satu orang beilmu. Orang beilmu aja bisa tertipu, apalagi nang 1000 ahli ibadah. Artinya tergantung ilmu aja lagi, seberapa kuat ilmu keyakinannya. Nah, jadi itu dari hal nang lain tah, masalah meningkatakan iman. Marilah para jamaah Jumat pada siang ini, mari kita sama-sama meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Itu rukun nang harus kita dangar tiap Jumat. Nah, jadi adapun maksud ulun nang tadi, gawi selama itu kebaikan ibadah, ikhlas tadi, gawi pasti akan menambah keimanan pian kepada Allah. Tapi itu tadi masalah ibadah gawi haja, tapi ilmu kada boleh ditinggal. Mangaji, menuntut ilmu fardu, kada boleh ditinggal. Nang kita dapatkan porsi iman daripada ibadah kadada apa-apanya lawan porsi keimanan nang kita dapat lewat ilmu. Ya. Jadi supaya kita itu kada mudah stop di tengah jalan. Kita nih ahli ibadah, tahunya, misalkan nih, tahunya cuman kita mengira bahwa ibadah sumbahyang kita tiap hari, sunnah-sunnah ratib atau napakah sunnah duha, puasa kah Senin Kamis, atau anggaplah ibadah rutin kita anggap remeh. Melihat orang musim, umpama ini contoh aja lah, musim, misalnya musim orang lagi tulakan umrah. Tulakan umrah, oh, tulakan umrah rame. Bagus, bagus banar, ibadah, ibadah. Tapi karena sorong ilmunya kurang, ibadahnya jadi sumbahyang kuat, iman bagus, merasa kecil hati, bagus. Tapi kecil hati itu sampai merasa bahwa sorong kadada apa-apanya lawan nang tulak umrah. Biasa sorong nih sumbahyang, orang berataan bisa, mun umrah orang-orang pilihan, hanya orang-orang yang dipanggil Allah. Oh, ini siapakah madahakan kaya itu? Orang mereka yang pergi umrah hanya orang-orang yang dipilih oleh Allah Ta'ala. Banyaknya nang kada sumbahiangan umrah. Emangnya nang sumbahyang tu kada dipanggil Allah Ta'ala lah? Artinya jangan hanya membatasi panggilan Allah di dalam umrah atau tulak situ aja. Nah, artinya kaya ini, gara-gara maremehakan, meninggalakan, mun maremehakan, merasa tawadhu, kada apa-apa. Ini kada, meninggalakan sama sekali. Meninggalakan sumbahyang, lalu handak jua bajual tanah, bajual anak, bajual bini, supaya kawa umrah, umpama. Umpama, maksudnya menjual anak itu maksudnya nih, kadanya menjual ini maksudnya, barang ai dah kawinakan lawan siapa kah, handak jujuran tinggi-tinggi 100 juta, biar nang badatang nih umurnya 70, anak sorong umurnya 15 tahun, tapi menjanjiakan rumah, umrah sakeluargaan, motor, umpama, umpama. Kira-kira di alam semesta ini ada aja dah contoh kaya itu kira-kira. Artinya dah, kada sadar inya bahwa hawa nafsu ada di situ, bahwa sebetulnya bukan ibadah nang dicari, bukan Allah nang handak dituju, tapi viral dan ikut-ikutan orang banyak. Meninggalakan nang ini akhirnya ikut-ikutan orang banyak. Kadanya maksudnya orang handak umrah tu berarti ikut-ikutan lah, kada. Maksudnya kenapa jadi sampai kenapa sampai membatasi keimanan, keridhaan Allah itu kepada nang harus, nang sulit-sulit? Kada, itu kada jadi ukuran. Kaluar banyak duit, banyak waktu, macam-macam, belum tentu itu jadi ukuran bahwa ridha Allah terbanyak di situ pada nang mudah-mudah ini. Ridha Allah, pandangan Allah Ta'ala itu adalah di dalam, innallaha la yanzuru ila, walakin yanzuru ila qulubikum, hati. Seberapa ikhlas, seberapa dasar bujur, seberapa menggawi itu dasar kada dipengaruhi oleh siapa-siapa, ini nang ngalih. Mun urang ada duit, bisi nama dibawai urang, nyaman haja. Tapi menggawi itu nah, kada karena ikut-ikutan, kada karena apa-apa, kada karena lagi rami. Nah, ini nang ngalih, nang menjaga. Yang paling mudah ya tadi ibadah nang paling mudah nang kita gawi, itu nang paling mudah menjaga hati. Karena kada populer. Ibadah nang populer ini nang ngalih kita mencari pandangan Tuhan. Nah, itu. Nah, nang kawa merem kita, menyadarakan kita. Itu mun kada ilmu napa lagi? Ibadah itu menambah keimanan hati. Nang dahulu kita umpama nyaman manggawi maksiat, apakah karena rancak sumbahyang, tanha anil fahsya wal munkar, mulai berangsur-angsur asa kada nyaman hati, asa kada nyaman manggawi maksiat. Tapi masih aja, anu, ibadah, anu, maksiat jalan, ibadah jalan, sumbahyang jalan. Bakurang, tambah-tambah pulang rasa kada nyaman. Tambah-tambah pulang rasanya kada nyaman. Pagawi maksiat takurangi pulang, tambah sampai nang inya di hadapan maksiat dah kada tagawi lagi, saking ya kaya ibarat tu kada mau kajung pakai bahasa malihat tu, umpama dah. Ada kada? Memang karena pikirannya rasa takutan. Adalah nang wani nyata-nyata tahu misalnya bakal digerebek urang, maulah antenanya cagat, maulah tapikir nang hilang rasa nang handak itu. Kenapa? Karena inya takutan. Nah, urang takutan dilihati Allah, imannya bertambah. Itu biarkan iman bekerja. Kerjaan iman yang kada kawa dibuat-buat itu inya menyadarkan, maulah rasa takutan dilihati, asa dilihati. Nah, itu buah daripada bertambah iman, asa dilihati, lalu akhirnya asa setengah-setengah hati kawa meninggalakan maksiat karena ibadahnya tetap jalan, imannya tetap meningkat. Nah, itu tinggal membanyaki aja lagi. Makanya urusan ibadah gawi terus, kada usah umpat urang. Kalau sudah pian ibadah mulai maumpati urang, ibadah nang nyata-nyata ikhlas tatinggalakan, akhirnya tagawi nang mungkin kadada nilainya di mata Tuhan gara-gara taumpati urang. Gawi-gawi urang sumbahyang kah, tarawih kada kah, urang bukber kah kada kah, urang anu, artinya, ya baniya la tadkhulu min babin wahid, jar Guru Sekumpul, ayat kisah pesan kuitan Nabi Yusuf kepada dangsanak-dangsanak Yusuf. Nabi Yusuf, ya baniya la tadkhulu min babin wahid, jangan ikam masuk hanya dari satu pintu. Pintu-pintu menuju rahmat Allah Ta'ala itu banyak, luas. Nang mengalihi, nang mempersulit itu adalah kebodohan kita, kejahilan kita, lalu mempersulit. Nah, jadi kada perlu, harus belajar mengaji, belajar supaya artinya anu nih, tahu nang disenangi Tuhan nang mana, nang disenangi urang banyak nang mana. Mau tak tenang, mun kada kaitu nya kada mau tenang. Nah, karena mun manuruti napa nang dikatujui manusia ini nih, lapah, kadada habisnya. Umbah tagawi gin tercapai, kada dapat hadiah jua, kipas angin gin kada dapat hadiahnya, jauh dapat surga. Umbah, oh, kawa ai aku sudah bajual tanah, bajual apa supaya kawa kaya urang jua umrah ini, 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 ini. Bah, pang apa? Dapat apa? Kadada. Nah, itu tadilah tingkatan orang mengenal Allah. Pada intinya, jar sidin, kada salah sama sakali pian ada di level kedua ataupun orang nang talambat, jar sidin, ya kah, walaupun orang nang talambat, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala kada melihat hasil, kada menuntut hasil, Tuhan menuntut kita usaha. Lalu Tuhan menuntut kita itu mempertahankan usaha kita, mengaji, mengkaji, membuliki, memutalaahi, memurajaahi, menjauhi nang maulah kita meninggalakan nang tadi. Sebab musabab yang maulah kita bertambah keimanan kepada Allah dah disuruh kita berjihad sampai mati. Itu pang tadi, pas sampai wayah apa jar, lapah jua nang kaya ini. Ih, bujur lapah. Bujur lapah sampai mati tadi, sampai namanya di dunia ya disuruh berjihad. Jihadnya itu pang tadi mempertahankan jalan nang lurus. Pian sudah ada di jalan lurus, tinggal mempertahankan, anu ai lagi, itu aja lagi ujian-ujiannya di dunia tadi, mempertahankan. Nah, maka disuruh oleh Allah atau disuruh, kata Ibn Athaillah, mensyukuri karunia-karunia Allah Ta'ala itu, karena sesungguhnya adakah nikmat-nikmat dunia nang lebih mulia dan lebih kekal dibandingkan Allah Ta'ala memuliakan dirimu dengan mengenal zat sidin? Ya kah? Mengenal Allah Ta'ala itu kadada nikmat nang lebih ganal daripada mengenal Allah atau jalan mengenal Allah. Karena itu tadi bahan sahabat nang riwayat Muawiyah dudukan di masjid. Kada nang pina muluk-muluk dudukan, ya kah? Lawan nang lain, datang Rasulullah betakun, "Baapaan buhan ikam?" "Jalasna nadhkurullah wa nahmaduhu ala ma an'ama alaina minal iman wal Islam." Dudukan kita maingatakan Tuhan sambil bakisah nostalgia Maingatakan nikmat-nikmat Tuhan atas kita, yaitu nikmat iman lawan Islam. Artinya nikmat mengenal Allah, beriman. Itu aja. Oh iya kah? Bujuran kah jar Tuhan? Ih, bujuran. Sumpah lo. Ke bahasa kita. Allah ma ajlasakum illa dzalik. Demi Allah kah? Itu demi Allah kada itu. Nah, ya Rasulullah, aku kada minta sumpah, kada percaya. Cuman Jibril hanyar tadi datang ke rumah mamadahi Allah sedang membanggaakan kalian di hadapan malaikatnya. Nah, kada nang pina macam-macam nang mewah-mewahan atau apa muluk-muluk, pakai pernak-pernik macam-macam. Dudukan nang kaya itu aja orang lagi maingatakan, mengenal, maingatakan, mengenal, mengkaji sambil sebagai bentuk mensyukuri nikmat iman. Lalu dudukan kaya itu bakajian, badudukan, basandaran, bajulur batis kah apa-apa. Wah. Nah, ya, itu kita deh. Itu nang kita berusaha aja dah lagi mempertahankan. Barataan, mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kita taufik dan istiqamah, memberi kita husnul khatimah barataan kita dan keluarga-keluarga kita, dikumpulkan dengan orang-orang saleh, para nabiyyin, siddiqin, syuhada, wassalihin, dikenalkan kepada zatnya yang mulia dan agung, diberi makrifat kepada Allah yang hakiki sehingga tiada ragu sampai akhir hayat. Dengan niat itu barataan, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil mahbub syafi'il munajjil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan salihan mutaqabbala. Allahumma nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin warzuqna al-ilma waj'alna minal amilin. Rabbana ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wakhtim bis salihati a'malana ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.